c'est la graduation de ce qui t'amène à la mort quand tu as 72 ans, ça fait peur quand même, quoi, hein, parce que à la rigueur, il serait sorti, je sais pas, avec une arme en les menaçant, qui se défendent, mais non, on n'est pas là-dedans, quoi, hein. On n'est pas du tout là-dedans. On est sur un monsieur qui sort et qui dit: «Vous pouvez faire un peu de moins de bruit». Alors, je sais pas quel ton il a employé, mais qu'importe, de toute façon, il en est mort, quoi, hein. Je trouve que c'est terrible et moi, je suis inquiet. Je me demande, mais où sont les marches blanches, enfin, tu vois? On en parlera plus tard, mais quand tu as des élus qui défilent, écharpe tricolore sur le ventre, pour appeler à l'incivilité, à la rébellion, à la désobéissance civile, tu vois? Je me dis que tout ça, c'est dans la droite ligne, quoi. Ça fait 15 jours que sur les plateaux, on fait le procès de ces jeunes qui n'ont plus aucune crainte de l'autorité, qui n'ont pas assez d'éducation, pour pouvoir se soumettre à l'autorité, ne serait-ce que de la police. Là, en l'occurrence, enfin, tu vois, il y a 50 ans, des jeunes de 15 ans dans la rue qui faisaient du bruit, quelqu'un de 70 ans qui sortait. Je pense qu'avant qu'ils en arrivent à lui mettre des coups, enfin, c'était un pourcentage qui est quand même vachement plus infime que ce que ça peut l'être aujourd'hui. Je trouve que ça devient récurrent et trop souvent, quoi, hein. Joël Dagosseri. Bah, souvent on dit, on ne peut plus rien dire pour, parler, de l'humour ou des choses comme ça. Moi, je trouve que le «on ne peut plus rien dire», il s'applique plutôt à ce genre de cas parce qu'en fait, ce qui se passe, c'est que dans la rue, quand tu assistes parce que la police n'est pas, à chaque coin de rue, donc Non, en fait, elle ne peut en pas. réalité, c'est nous, entre citoyens, la société qui, se régulons nous-mêmes ou alors qui, des fois, devons réguler, les comportements des autres et donc quand tu assistes à ça, quand tu vois ça, tu te dis: «Mais en fait, si tu vois devant toi quelque chose qui se commet ou des jeunes ou Une même des plus agression, vieux et oui. cetera». Bah, tu te tais, en fait, tu passes ton chemin, tu as juste envie de rentrer chez toi, en vie, tranquille. Tu Mais pas ça n'incite pas à intervenir. non, On demande aux gens, pas tiens, du par tout. exemple, dans les transports en commun, quand quelqu'un se fait embêter, pourquoi personne n'intervient? Ben, Mais effectivement, ça peut aboutir à ça. c'est à cause de ça et je trouve que ce qui fait société, c'est aussi le fait de pouvoir parfois, moi, ça m'est arrivé, 2 ou 3 fois de dire à des jeunes, «Pourquoi tu parles comme ça? Pourquoi tu lui parles comme ça?» Enfin, parce que j'ai hérité ça, je veux dire, de mon époque. À mon époque, les parents pouvaient dire à un autre jeune qui connaît pas: «Dis Oui. donc, comment tu ça va pas?» et tout et aujourd'hui, quand je le fais, je me dis: «Mais enfin, tu sais pas à qui tu parles là». En fait, ces jeunes ne respectent pas du tout l'adulte, en fait. Mais il y a Parce que là, plus on est non! en Et plus, plus largement, là, aucune j'ai envie de dire, c'est un reconnaissance de grand-père. l'autorité, quoi. Non, mais en plus, c'est un grand-père. Enfin, il a C'est ça. 72 ans. Exactement. Il y avait quand même ce respect des anciens. aînés et des anciens et là, il y a plus du tout et moi, je dis que ça fait peur parce que ça veut dire que quand tu assistes à quelque chose moi, je sais que dans le bus, quelquefois, j'ai pu assister à un comportement qui était un peu bizarre. Je disais à ma fille: «Reste là, assieds-toi, on dit rien, on attend la station et on descend. Voilà, stop». Oui, Stéphane Manigold. ça incite Moi, pas à la j'aimerais juste, civilité. rendre hommage à Philippe et rappeler qui est Philippe. C'est un homme de 72 ans qui, effectivement, a demandé à des délinquants, à des barbares, à de la racaille, de faire moins de bruit pour la quiétude de l'ensemble de l'immeuble. Philippe, c'est aussi un artisan retraité, fleuriste, qui, parce qu'il est à la retraite, donne de son temps à une association caritative qui s'appelle les Colis du Cœur. Oui. Donc en Ce plus, qu'a rappelé le c'est maire, notamment. une personne qui œuvre pour le bien de la communauté et des plus démunis. Et ce Philippe-là n'a pas le droit, de la part de la LFI, toutes ces saloperies, Ouais, c'est pas qui, la non, LFI je suis qui est désolé, responsable de ça. qui pourraient aussi condamner, Oui, appeler une non. minute de silence Ouais. à l'Assemblée nationale et qui ne font rien. Enfin, Et j'aimerais juste, les autres députés n'ont pas aussi tenu une minute de silence. j'aimerais juste Oui, mais rappeler une chanson des Innocents qui s'appelle Un homme extraordinaire, un refrain qui dit: on se souviendra de ceux qui commettent un crime un jour, de tous ces chasseurs de primes, et puis d'oublier la vie d'un homme extraordinaire. Et j'aimerais dédier cette chanson à Philippe, qui est un homme extraordinaire, qui est mort parce que il a voulu la quiétude, parce que ces délinquants font subir quotidiennement à ceux qui se lèvent tôt, à cette France qui aide les autres. Eh bien, ces délinquants sont des nuisibles et ils doivent être jugés sévèrement. Alors, ils sont mineurs, hein. Enfin, il y en a un qui est majeur, mais celui qui a vraiment donné les coups, semble-t-il, il est La mineur. responsabilité Mais les pénale s'engage. il est en à détention partir de 16 ans. provisoire. Mais c'est ça. En plus, la première info qu'on te donne, c'est pas de casier. Mais en même temps, quand t'as 14 ans, heureusement que t'as pas de casier, quoi, hein. Oui, c'est pas faux. C'est il y en la a moindre quand des même- choses, quoi, hein. Non, mais moi, ce qui me choque, c'est quand même la fréquence, quoi. Enfin, c'était Oui, il y a un an. Martin Aramburu, le joueur de rugby, c'était il y a un an, quoi, hein.
Rappelle ce qui s'était passé. Il y a une Dans le Rugbyman. altercation dans un bar et À comme Paris. et il y a Dans des bar mecs Rugby. qui embêtent une fille, tout ça. Et Oui, comme non, il est c'est rugbyman, c'était pas une fille, c'était une pour donner altercation, le contexte, mais du coup, il intervient. Vas-y, attends, vas-y. non, pour donner le contexte, c'est pas une altercation, c'est une personne sans moyens, sans finances, qui demandait de l'argent à des Vous avez la personnes. manche. Ils lui ont très mal parlé. Le joueur de rugby s'est interposé en disant qu'on ne parle pas comme ça aux gens, on les respecte. Et parce qu'il s'est interposé, il en est mort. Ouais. Il était face Ils ont à des retourné chercher un racailles, pétard. face à des mafieux, C'était les petits armés, fachos. armés, Ouais, c'était un petit armés, groupe de d'extrême droite. fascistes, Ouais. armés, qu'ils ont poursuivi une C'est passé boulevard bagarre, Saint-Germain à Paris. boulevard Saint-Germain, une bagarre à Donc ça peut arriver n'importe où. éclater. Non mais Ils ont réussi à s'enfuir dans un hôtel et quand ils sont sortis de la chambre de l'hôtel, il a été abattu à ce moment-là. non, mais ce Voilà, que je veux dire, voilà c'est que quand tu t'interposes dans lui, il ce était pays, quand connu, tu veux faire donc un ça a acte eu un citoyen. retentissement, mais du coup des filles, Il est connu il et y en a. libre. Tu vois, c'est ça qui me gêne. C'est que tu viens de dire il était connu. Attends. Ouais, mais t'as raison. Jérôme. C'est médiatisé parce qu'il était connu. Est-ce que si on n'est Ah, je pas croyais que si on tu n'est disais pas ça. dans l'affaire Naël là en ce moment, est-ce qu'on parle de Philippe? Moi, c'est ça qui m'inquiète. On n'en parle pas Si, beaucoup de si, Philippe. si. Non. On commence à en Non, parler arrêtez. parce que le ministre de l'Intérieur en Parce a qu'il parlé. est mort, Si. on en parle. On en Mais non, parlerait on pas a ce eu, matin, on a eu Olivier. une affaire il y a pas Alors, très, on a eu une affaire je il y a pas, négocie, il y a oui. pas si longtemps que ça qui était à Cannes avec une vieille dame qui s'était fait agresser, gifler par des petits jeunes. Par Et derrière. il y avait pas encore Naël et on en a parlé, ça a tourné sur tous les plateaux. Et d'ailleurs certains se sont émus que le maire de Cannes, David Lisnard, soit et en tout cas retiré, je crois, la place de marché au papa du jeune C'est vrai. en question, etc. Donc non, on en parle de ces faits. Il n'y a pas que quand les cités brûlent qu'on parle d'autres faits. Le problème, c'est que, alors moi je sais pas, j'arrive pas à mesurer si est-ce que c'est parce qu'on a des chaînes d'infos en continu, La plus les réseaux fréquence, sociaux, est-ce qu'il y en a Parce qu'on plus s'y habitue qu'avant, peut-être. est-ce qu'il y en a plus qu'avant, ou est-ce qu'il y en a plus Ou est-ce qu'avant, qu'avant on ou savait est-ce que pas? c'est parce qu'on savait pas vraiment. Ouais, Voilà, je sais suis pas. d'accord avec toi, c'est une question. Mais j'ai quand même le sentiment que la fréquence, elle s'accélère. Non, Mais moi, ce qui m'interpelle, c'est Pour c'est des la- futilités, quoi. Non, ce qui m'interpelle, c'est la jeunesse, parce que des altercations, des bagarres qui tournent mal, il y en a toujours eu, hein. Il y en aura toujours. Mais là, c'est la jeunesse de ceux qui n'hésitent pas à tuer. C'est-à-dire que ce jeune de 17 ans, il donne des coups, mais il ne Il s'arrête est pas. par terre. C'est-à-dire que à un moment donné, avant, tu donnais des coups, mais ça s'arrêtait. C'est-à-dire Ouais. que donc c'était une bagarre, il y avait des blessés, etc. Là, il donne des coups jusqu'au bout. C'est-à-dire que tuer. l'homme est à terre. Il continue à le frapper au visage et donc à le tuer avec ses coups. Il a Et- pas et tué, donc- il était dans une mort cérébrale dans le coma. Oui, enfin, Oui, c'est- mais- c'est Non mais tu quasiment, vois, C'est un homme de t'imagines la 72 ans, souffrance de quand cette il non, met mais, des- non, mais je veux des dire, coups à il n'y a terre, pas de tu t'imagines limite, quand même c'est-à-dire que qu'il ne ça peut avoir, s'arrête pas. Il n'y a pas de Moi, je limite dans pense la que ça a violence. toujours existé, sauf qu'avant, on s'arrêtait, c'est-à-dire qu'on La n'allait pas violence jusqu'à était graduée au avant. geste La ultime. personne est à terre. et tu Là, t'arrêtes. la personne est à terre, il ne s'arrête pas, le jeune de 17 ans, il a pu dire, voilà, je l'ai corrigé, maintenant je suis content, j'ai fait le gros bras avec mes... En plus, c'est des lâches, hein, ils sont 3 contre un homme de 72 ans, Ah oui, c'est comme ça, hein. et continue. Moi, c'est ça qui me terrifie, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de limite. Et quand on parle d'ensauvagement, le terme peut-être convient bien à ce type de... Mais de du coup, gestes. derrière ça, il y a quoi? Enfin, je sais pas. Est-ce qu'on peut aller plus loin je pense que c'est global dans la montée de la violence dans la société, quoi. Le fait que ça s'arrêtait avant. Et pour un Et- simple regard, un simple remarque... Les policiers, ils le décrivent très bien. Avant, dans les manifs, les gens venaient en découdre en face d'eux. Aujourd'hui, ils te disent, ils viennent nous tuer. Didier, quoi. ça tombe bien Ils que tu veulent parles nous de tuer, quoi. manifestation. Ça tombe bien que tu parles de manifestation. La question qu'on peut se poser face à ce drame, c'est quelle égalité face à l'horreur? Philippe, c'est un homme comme un autre. C'est un citoyen qui a travaillé, parce qu'il a travaillé, il a la retraite, et qui en plus passe son temps dans des associations. Quelle égalité face à l'horreur? Est-ce qu'il va y avoir une marche pour lui? Non, mais Est-ce c'est que ça. les députés vont venir avec leur écharpe tricolore Bah, ça sera pas les et mêmes. hein. condamner ces actes de barbares? Non. En fait, l'objectivité est aussi de condamner quand un homme extraordinaire, un citoyen lambda, est victime à ce point d'un acte de barbarie. Ça, je ne comprends pas comment Philippe n'ait pas droit à la compassion nationale. C'est quelque chose qui m'échappe et que je ne comprendrai d'ailleurs jamais. Alors...